Alô, nha gentis, 40 mais ou 50 mais ou 60 mais, kenha ki ta trabadja li na Purtugal, ki ten titulu di rezidênsia, ki tene más di 40 anu ou 35, bu ten ki tene bu 10 pur sentu pa bu da di entrada. Mas munti algen sa ta entra en kontaktu ta fla, Ah, N kre kunpra kaza na nomi di nha fidju. Atenson! Pamodi? Bu ta kunpra kaza na nomi di bu fidju, alvês é ka sô un fidju ki bu ten. Atenson, si bu fidju ranja un omi, un omi ô un mudjer ki dipôs kuzas ka ben kóre dretu, e krê pô-u na rua, si bu ka ten izufrutu, e pode, pamodi teorikamenti ô pratikamenti kaza é di sel. Mas abo tanbê bu pode faze u siginti, N tene más di 50 anu, N krê kunpra un kaza. Poi bu fidju, dja ki e krê vive ku bo, el ki ta pidi kréditu pesoal, e ta da-u bu ta kunpra kaza. Si for un kazal ki tudu dôs ta trabadja, ta da.